ay may Iloilo, mga kamyanan. Kung hindi, tamabual nga taga-Antique ang kaso, from Iloilo, taga-Iloilo, kung nag-aakot sa Antique, amo ang nagadara. Na, ang mga kamyanan natabo. No? Kagti, we are thankful nga kadya sa Antique, nagnaba, di ba? Ang kaso kang COVID, mga kabyanan. Ginasikahunta nga mga namba ang kaso kang COVID, tinaagi sa pamutyag kag pagpagwa karon ka resulta kang trial nanda kang DOST nga ang Lagundi ang makaayad kang mild case of COVID, mga kabyanan. Mild guro niya makonsider guro nga mild niya kung may darawag kadlaw lang ang ginasupre mo nga sintomas kung ura man, no? Mga kabyanan. Kurti, kung ura ti sintomas ang tao, hindi man niya magtumar guro kang Lagundi kay pait niya. Ha? Ti ang imuon nyo mag-serbi tubig lak mo tapos butangan nyo kahani o kung degas, mga kabyanan, parang hindi magtamaan ka pait. Ha? Mapatay na ginman, makabulig ginman banwa. Nabual kasi tumas kang COVID. Ha? Kaya nga, kaya analysis nga. Kung mabual na ang mild case kang COVID, tapos may sintomas ka mo, nabual na, mga kabyanan, nagagawa nga patay na ang virus. Because ang virus, kung may COVID ka, amo nagatao sintomas. Ha? Kag kung nabual ang sintomas, ha? Ang logic nga ti patay ang virus. Now, amora karon banwa ang ginpahayag kang Department of Science and Technology. So bahal diyang mabulig na sa aton nga mga antikinyos kag sa bilog nga pungsod ang paghambal karon kang DOST nga ang Lagundi makapatay kang virus. Kag makabual gali kang adyang sintomas kang COVID. Tika punto, ay sakto kidaw. Ano raming ang imo miracle o welaw? May Lagundira at may Lagundiran. Tingala ko man nga, kato pa, ura parang guwa nga na ka-DOST nga trial. Gamit na iba ka miracle oil na nadura ang anda mga sintomas. Sobra pat trial dahi. Rakar na gamit kaya nga nagarayad. Urihe na lang ng DOST kon kamigo kung miracle oil. Na tingala gid banwang iba mo. Nang sintomas kang COVID, may gandat nga nabuol na kang imo nga miracle oil kato kang ura pa nagpagwa. Ang DOST kang report nga ang Lagundi makabuol ka baka dura banwa kang sintomas kang COVID. Tingater gi argumento is kung madura paano nagatabo kag nagatuhaw ang sintomas. Ha? Kung COVID positive ka, di ba lang bangad positive ka, nagguwa sintomas kang COVID. Ha? Di kung patay ng sintomas, madura ng sintomas, sudon patay ng virus. Mga kabyanan. That's why nga, bahal ang mabulig. Kang pagpagawa kang DOST, kang report. Mga kabyanan, nga ang nagwa sa trial, may mga tao nga nagparasitive, mga kabyanan, mild sa kaso kang COVID, ginpainom da ko kag ginpatistingan na napagamit kang Lagundi, nag-arayad, mga kabyanan. Amo dyan ang iba nagtisting-tisting di kato, andat kinakumparar ko dyan ba? Kay kung tuod, ang hamba ka disting ang Lagundi, makapatay kag makabuol kang mild na COVID, mga kabyanan, virus, mild, ano explanation kung mild man? Kung baga, positive ka o kaya paklawas mo, mara, Ti, kung primiro lang primiro gurong adlaw ran
First day, second day, kaya lawas mo ran. Ikatlong adlaw. Don't wait. Kaya man ang duration kang COVID, kinanglan, mapatay mo tana sa salad kang amo-amo karang period. Kung hindi, ikaw pati na mga pinalanggat na pramati. Ay kung hindi na madaag ang immune system mo, sa salad kang amo karang period, 14 to 21 days, ikaw ba nawa pati na? So don't wait nga maglala kung hindi man lang mantana mapatay. No? Kaya kung maglala rin, kag hindi ka matabangan, di makayak immune system mo, matipok kag lang mga kabyanan. Sometimes, ang hospital, hindi makabulik nimo. Mura nga, sa panugyan kang, sa ginpagawa nga report, resulta kang under trial, pagtuon kang DOST, bahal di banwa nga mabulig. Because ang lagundi is available, bisan diin lang banwa ho. Bisan diin lang, may mga lagundi, gid ka makita kada banwa. No? So kung gina-consider mo nga anytime, any day, any minute, any hour, pwede ka matapikan kang COVID, so ang imuon mo, kaya maintenance mo lamang rin para sigurado. Sigurado ka. Ay ti, tas may matapikan ka kaya kang virus, nasa namuha mo tang sangka positive. Di kung kainom timok lagundi, wala pa magano-ano, banwa ang epekto kang virus lawas mo, mapatay na tana dayon. Amo na lang na banwa. So, bakal riya ang mabulig na, sa pinakadlaw, agad maga-decrease ang kaso kang COVID, arugya sa atin nga pungsod, Pilipinas. Pero kung taman di ka mo magtalan, mag-inom kang linaga nga lagundi kay tamaan ka pait daw upload pa sa malunggal. In total, nagagamit man gidman tinyo ka Miracle Oil, Roming Antonios Miracle Oil, amo na lang ray maintenance nyo. Mga pinalangga nga tao pramati. Kay grabe dyan ka presensya kang lagundi nga ginhambal kang DOST nga makabulig sa COVID. Ngayon yung buwayar si Papang Rosio nga taga-tibyaw mo. Hayang tong nag-parasitive to sa anda lugar. Amo dyan ginaturos na tagsangkakap kada every 4 hours Tamad sanda mag-tao kumpiyansa. Pagparamalahas na. Para malahas kang ni kuma kung gay piktog li dang lagundi no. Pagparamalahas na kakas trang kaso kakas ubo. Kamu gidaw hindi mo magpati mong terkara si Toto Aik to nga Toto Aik Gregorio sa San Emilio bata-bata niya ni former Mayor Glenn Camigunda. Ang ginlatnan na kanya nga tiya na napatay una ka na mo. Kay man ti may mga blatian na banwa nga na nga tiya. Hura pa si manahin napatay na nga na tiya. Tis Toto Aik nagaiga-iga raman Bawi nagtunan ko ito, dinaraan ko sa kalapad kang Miracle Oil. Kung na ya, maubos mo dyan, kinam kanta ko ng virus ko, hindi mapatay nas lawas mo. Kung ko, hura man ti madura dyan ka kunimnan mo. Hura man side effect dyan, herbal. Mga pinalangga nga tang pramate. Di kundi, after kang 5 kadlaw, nagmayad pamatyag ni Ike na Gregorio, wara naga-ubo kag wara naga-pernakit nga nalawas. Amo dyan mga kabyanan. Thank you very much sa DOST sa diyang development nga ginpagawa kang DOST, mga kabyanan, makabulig kidya kag kung mamanantas prakadlaw nga nagnaba rin ang kaso kang COVID, amo rin dyan ginamintin kang iba kag ginainom. Kung akong ninyo dugangin nyo para magnami pag-ipikto na kag paristis tawaan resistensya lawas nyo lagay inyok luya, lagay inyok turmeric, dapon nyo tong dahon kabiyabas, antiviral ran, dahon kalibhon, kag ano pa,
lagundi eh. Oh, turo kon tama kabiyanan. Din magtoy pikto nagdiman. Oh, ate ka ba? Hay. Sige pero tisundon naman gyapon ang health protocol nga ginimponer kato gobyerno. Haiti mga kabiyanan, may dyan tao gid man nga hindi magpati kag tamad. Ha? Sa sobrang lang nga sarig. Na ang sobrang nga sarig, mga kabiyanan, amorya maka butang kanatan sa katalagman. Nag-chat si Vincent Bagunok. Boss, hapiti ko karon o boss doon na nga ang akin nga stock. Nanyo, si Vincent Bagunok, nag-chat na kan bagulang. Orat stock to sa anda. Ay ginag-inom da kay manti dyan sa Tibyaw. Dyan si Migo ta Vincent Bagunok. Ayadrot na si Vincent. No? Sa PKHB cellphone repair shop. Kay may dyan sa ingod na naratnan man eh. Magkamiyan, nanti ang mutogin pang konsumo ng Miracle Oil. Titanaga mo lang ka dyan. Arayad naman sanda tanan. Migay, midjen na. Ay bilin ko lang niya karon sa kwan. Sa kanimo ang stock mo. Kay Papang Rosio to, boss naman. Why naman tumapiti. May diapang gido. Nagay dyan si Papang. Kay Papang hapitan mo man ako karon boss. Tao lang kay kagawad. Tikita mo. May nagchat pagit si Ban sa Molde Damas. Kang patnungon, ako man hapitan mo ko karon sa lariwa patnungon boss. Abaw tabas. Tikita na may review mo. Isaaban wa kung latan mo maglala ang COVID. Patyan ikaw. Una-una, no? Samtang kabuhay nga dyan nag-aapekto si mulawas, nag-a-attack ang imo respiratory system, di napaluya naman ang imo immune system. Di napaluya ng imo immune system. Once kaluya ng imo immune system, ang tanan nga parte kalawas mo, ang tanan nga vital parts ng imo lawas, nagaluya rin ringan. Kag kung nag-malfunction rin ang tanan nga vital parts kang imo lawas, hindi ka mapatay sa COVID. Bangod COVID, positive rin ikaw, hana dalang ikaw sa COVID, gidmanino, ang kinamatyan mo sa COVID, but actually, pneumonia magyapon ang kinamatyan mo because nagluya ang imo resistensya, plus, dyan pa ang virus kanimo. Amor yung mga pinalangga ng mga tagparamati. That's why nga mangin may nalungon kita kag, sakto gid man ako gapati gid sa Ginoo. Gapati gid sa Ginoo nga wara gid lipatan kang Ginoo ang tanan-tanan nga bulong nga pwede makabulong sa kun anuman nga mga katalanhagaan nga balatian nagaapekto sa kalibutan. Kumbaga man ang kang Diyos o kung ni Jesus Christ kauna kang Diyos nga may pandemya matabo dya kag dyan manangali sa atin nga palibot. Mga pinalangga nga mga tagparamati. Oras at pagpalagad alas 8:31. Padayon ka mo banwagan nga pamati sa atin nga pagpangalagad sa palatuntunan ng sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. Ang atin anay banwa nga pagpangalagad mga kabiyanan na nagapangsunar ang atin polis. Rogyas Kulasi, mga kabiyanan. Bisan pa nga ginaigo ang atin PNP Force diyan sa Kulasi kang virus, no? Pero gapangsyon man gyapon ang aton police just in case may mga police assistance because ang second mobile amo ang naga-take over sa anuman nga tawag o call in behalf of Kulasi PNP. Mga kabiyanan kay
mga pitogid bilog ka personel kang kula si PNP ang natapikan no nagpositive. That's why nga ura anay ti transactions ragyan sa police station. May tao dyan sa police station. May police dyan sa salad. May personnel dyan sa salad. O garing hindi lang mo pwede ka salad. Dyan na sanda sa salad. Kung may mangkot ka, amon to, akan to, pagtawag ko, sige tanay lang kami, sasagwa ko, na, dyan sanda sa salad, nagaserve nga nagapa-quarantine, na, sa bugay man ka Ginoo, wara man ti, naglala sitwasyon sa mga personel nga nagpositive, no? Mga kabiyanan. Ti amo man naman dyan mo. Basta taas pa yung immune system, kag ginabulong mo pa, bisa nagpositive ka, there is a big possibility na maayad ti mo mga kabiyanan. Kinanglan mo lang mapatay ang virus dyan, kung katumar ka antiviral pa, kag tapos, kinapatay man kang imo immune system ay taas imo immune system ang virus. Ati dasig kang imo recovery, no? Mga pinaranggat na pramati. Maintain talang ang aton nga immune system nga mabakad. Likawan tagid ang pag-inom ka mga bagay nga makabdugang paluya kang aton resistensya kang immune system. Ang whiskey, blawra ta mga kampanya nik mo bakal whiskey, puti. Sadyang pandemya, basi pwede plaman banwa nga. Buligan ta kulingan ta rather than sa ginawa ta. Ay may dyan mga tao nga bulong sa kapoy na. Ti bulngon mong ginawa mo. Pero ang health mo ay mo ginabulong. Ano kinalain na? Bulngon mo lang ang uhaw mo, bulngon mo lang ang hidlaw mo sa whiskey. Pero wala mo ginabulong ang matutuod mo ginabatyag. Kag wala mo man ginabuligan, kulingan mo para ma-maintain ang mayad mong kayong lawas. Dibla? Na, amora mga kabyanan. Ay, nako. Amora blang mahambal pibanga ti. Bulngon lang ang burungon Kanan ang karanan kay imnan ang rimnan. At tisigihan nyo. Dali lang. May chat naman ko na bato, no? Good morning, sir. PM lang ko kung dire ka na sa San Jose kung Jaco sa Kadulunan sa house ni Engineer Pabila. Sabi ko kung sino. May madarato ka supply ta sa probinsya kag Gimaras. Ang oras mga kabinan alas 8:35 sa ating pagparagad sa palatuntunan ng sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. Ang bangkay ni partner Noe ang abo ni partner Noe nagyang yapon sa balay ka ni tatay na, no, ni municipal administrator Condrado Mayo, mga pinalanggat na pramati. Wala pa man schedule ano dyan, ilubang na dyan kayo wala pa ko kagto sa kasaka ko basi rumaan ko tawhay ko makaduaw man ko kay partner Noe. Mga pinanggang at pramati, no? Kagang pamilya nag-salamat kit sa mga nag-agto sa anargyan abo, no? Sa balay ni tatay na. Okay? Kagtili kawan talang gali ang pagnetak bagay tawhay-tawhay man one after the other, pwede rin na mga kabiyanan. Amo niyang panugyan sa isara na sa parinting para nga ma-observe man ang protocol kung tawhay, pwede man nakapit-apit kung may tawhay man mga pinaranggang at tagpramati. Ati sa hibin rutlatos partner numi nan mga una ginapamangkot kay Ginoo kang buhi ang taho mga kabiyanan, no? Kung ano ginhimo mo sa family mo, no? Nangin mayad ka ba na
nangin mayad ka nga tatay sa imo nga mga kabataan, ha? Kay nagapati daton banwa kag tawag nga eternal family mo, ha? Nga kung sino kuno banwa ang ginapakaslan mo, amo man gyapon naka-claims biyak nga kabuhi nga asawa mo kag bana mo. Bisan ka pira pikaw bi example mangita na si partner no isara ja banwa sa huluwaran nga taho na nga kung pamangkoton ka Ginoo ti ano ginimo mo sa pamilya mo. Di ko makuha si partner no ti kita mo man ra Ginoo. Ha? May time ako sa pamilya ko, may time ako sa apo ko, may time ako sa pamilya ko, sa bata ko, ha? I spend my time, ha, to them. Mga kabiyanan, every time nga hindi ako saka kag hindi gid sa hindi oras, sa oras what I mean nga wala ako ga opisina na amura bang nga pinalangga nga tagparamati na ginapamangkot gid kag Ginoo as babaw sa akin na pagkamaan, sa akin na tunan. Kinanglan unahan mo itreat kamayad ang imo family because diyan ra banwa sa kasulatan ang natawag nga eternal family. Dapat may oneness kamo sa tawag nga worship, decision making, makabiyanan, no? Amora nga sa sangka pamilya, kinanglan gani sa kareliyon na mo. Ha? Mga kabiyanan, agad malikawan ang itawag nga lain-lain nga argumento sa pagpati-parti sa Diyos, no? Na sa akot na pagkamaan sa simbahan, mga pinalangga nga mga tagpramati. Kay man ti makuni ba nga till death do us part? Ha? Till death do us part lang? Ha? Eternal family kita na, mga kabiyanan, man mo ginbunag ang tao sa kalibutan, sara-sara, ura kadirnangan, tapos pagbalik na, may kabataan rin kao, may apo rin kao, may bata na kao, may asawa na kao. Pagbalik nyo, bagan rin ikaw banwan, naga-isra nun. Although nga ti, nauna lang bisara, ti, ura man ti nagabatos kalibutan. Maabot ang time nga mag-irimaw kamo, magyapon kamo sa eternal as family, sa kinatawag eternal life. Ang oras alas 8:14 or 40 ginapamaan taglianay sa atin mga tagparbati sa mga nagdraag lang kapon to sa nagpakat kung sino kilala nyo nga aran July, no? Pwede sa rumaan nyo lang na ibulaan ng inyo nga premyo, ha? Dawa ay kung maubos mo ang miracle oil pag programa ko pala sumaan sa kapihan nagya. Surumaan lang ninyo bulan yung naka na ang mga ginpanglawag ko lang numero to kapon na nagpakat kang aran ni SB July de Makota. Gay maho sa atin para pagpakalagad ang dyang GMAT Auto Repair Shop. Ang GMAT Auto Repair Shop na pamtang dyan sa may Sentro Norte, Kulasi Antique, pagto sa Barangay San Juan. Tanan-tanan nga problema kang inyo banwa nga tanan-tanan nga problema kang inyo nga sarakyan, rigyan nyo daroon sa GMAT Auto Repair Shop. Amo man ang Ilas Bike Shop, kung mga bisikleta nga kampyon ang kalidad, agtobla mo sa barangay lang putang sa Ilas Bike Shop, kampyon to mga bisikleta, mga bag-os tax na to. Dito ka mo bakal ka bisikleta nyo, sa Ilas Bike Shop. Ngay maman sa pagpalagantang diyang si Bubilim, no? Kung magpadlibar ka mo ka sand and gravel, tanan na klase, agto ka mo sa kay dadang sa Pradahan kang series na agad i-deliver ang para sa inyo balay. Julius Paint Trading. Ang Julius Paint Trading napaamtang dyan sa Sentro Sur. Kung mga pinta nga mga manami, high quality, dyan ka mo bakal kag
si Miguel Julius mabual na gid ko ano color ipinta nyo sa balay nyo mo. Ginatimpla Miguel Julius. Bulaan na gid ang color noy. Julius Paint Trading. Satellite, kung magpatakad ka mo kang satellite, agto nilang ang anda branch yan sa atubang kang Palawan Pawn Shop dyan sa may highway. Nimigo Boy Sidyoso. Dasi kang installation, kag ang fee as low as 2,290 pesos only. Na amora mga kamyanan, ang satellite. Kag may dyan man sa napwisto sa Bibo Kobil, sa nagatawag ni mo magsawag kaya naga-interrupt ang akin na Facebook Live. Ngay mao sa akin banwa atin nga pagpangaragad ang diyang Melson Paul Internet Cafe. Ang Melson Paul Internet Cafe napahamtang dyan sa atubagang Shiny Star. Kung magbakal ka mo dyan o kung magpa-photocopy and kuning scanning, laminate, abay ang PC rental, kag magpa-ID. Agto ka mo dyan sa Melson Paul Internet Cafe. Sa kapon lang si Alan Alpas Aurelio. Oras sa ating pagpagalagan para sa palatuntunan ang sabat sa likod kamisyo 44 minutes past the hour of 8 o'clock. Mga pinalanggang at tagpro sa nagapinawagan na hindi na kumusakit waga ha ay para hindi mo ito dati na Facebook Live sa mga pamati mga kabyanan no nga mga katawhan gina pamaan ka ninyo nga no transaction anay dyan sa police station kakulasi ha ay para makabulig ta sa sitwasyon nga dyan kananta nagatubang kang pandemya no under quarantine sanda mga pinarangga nga tagpramati no parang hindi ko maruya no amo dyan pagpamaan natin kay kita nyo may sarador dyan ran kung whatever problem may dyan kamo sa barangay nyo tawag lang mo sa first or sa second mobile sa barangay Esperanza. Sa piyak kabahin mga pinalangga nga tagpramati si President Duterte ang nagpabutyag nga madlagan naman kunutana sa pagka-Vice Presidente. Si Duterte si Tatay Digong ma-consider mo bla sa nga klase ka tao nga may unpredictable nga mind. Unpredictable nga mind bla. May dyan pagani nga nahambal na rin na kadya bawi na sunod adlaw mga kabyanan may dyan nga nahambal na rin mga pinarangga nga matang pramati amo dyan si Tatay Digong naka baylo-baylo ang anang mga desisyon ang aten kanya manwa nga naobserbaran sa urihin nga statement amo dya ay kung nagambal ta nga madlagan naman kuno tana presidente pero kang ligad las mana nagkuunta na nga hindi tana kuno maglagan bangad nga ti magibway tana kay Congressman Romualdez kang Leyte. Kadya madlagan naman kuno tana. Una pa mabuol ni Tatay Digong confirmation ni Romualdez nga madlagan. Haiti sa tinor istoryana na mag-ibway tana kung mag-decide na gitman banwa si Romualdez nga maglagan. Tisagi kakahambal nga matao kakang basbas kay Romualdez. Mabulig kay Romualdez.
si Romualdez nga gintawan mo kaminsahe nga buligan mo, hindi man gani banwa maka-decide. No? So, ura mo gistoryao. Hay kung may basbas ka sa kay Romualdez. Oh, si Romualdez pa banwang hindi maglagan vice presidente nga ang president. Ha? Amo ang nagatao ka na banwa kang endorsement? Ha? Tiyang basa kang iba mga kabyanan mo diyay ginahambalan na si Romualdez, ginahambal na sa kanatan nga priority na kag gina-prepare na si Romualdez magpadlagan. No? Ha? Pero mga kabyanan, nagatao naman ta na mensahe para kay Romualdez agad hindi na lang maglagan man. Ay ti naga-entertain pa ta na kidiya nga pwede maglagan. Ha? Ha? Kung fix rigid nga buligan mo si Romualdez, tawgi. Kag, ha? Kung makatawag ka, ha? I-materialize gid ang desisyon mo, kag ikaw gid mapos si Romualdez, lagan ka, jakos likod mo. Ay karon gi-entertain ti mo, kay diya nga, priority mo mag-vice president, si Romualdez, suramak mo istoryanay. Ha? Makabayanan. Di kung ikaw sa Romualdez, ano ang balan mo? Ano diba? Ha? Hasta lagi sa pronouncement niya si Presidente, ura mga ni katawag niya kanakan. Na, amura nga makabig lang si President Duterte nga may unpredictable mind. Because anytime, pwede na islan ang nga desisyon. Ha? Mga kabyanan, pero may mensahe tanak man ni Pacquiao. Kung gusto mo gid mayad ka, ha? Unaha anay na maminsahe tanan para magmayad ka, ha? Hindi sagi ka absent. Ha? Himo ang orobrahan mo diyan bilang senador. Ga singkala di mo nga king batuan korupsyon niya nga. Hindi, di mo gani kasangkol kay mo orobrahan bilang senador. Ang basic mo ngay mo, unatin ka lang, bisan ura ka gambal. Ay, kung ka presidente, na tambong ka permibla, hindi sagi absent. Ha, gay mo si SB July di makutak, bisan anong oras suguon mo, dasig niya sa serbisyo publiko. Amuman sa Mami Pilar, alo sila. Ha, limag kang kababainhan sa Sangguniang Bayan kang kulasi mga kaminan si Mami Pilar, alo sila. Kag amuman kay Mao sa atin barang pagpanganagad si SB Boy Alarcon. Si SB Boy Alarcon mga kaminan. Ha? Naga koon gusto na may kasulayan ang pangginawi ta. Kagya sa banwa kang kulasi mga kabinan. Si Mayor Jody Lumugdang gusto naman tara kadya kooperasyon ang kinanglan agad dasig natin malambot gid ang kauswagan rugya sa aton pinalangga nga banwa kang kulasi, no? Kag gay maman sa atong pagpalagad ang Gimartibal Slitson manok and concrete products rigyan ra mga kabiyanan na napahamtang sa Punta Tulay, ha? Sa Punta Tulay sa may tuong nga bay karsada kung magpa direksyon kamo kang Sebaste, no? Na ang Gimartibal Slitson manok and concrete products tanan-tanan nga mga lamisa nga imo sa simento kag bangko nga imo sa simento rugyan mga kabyanan ninyo sarang mapahimo sa gapon si Jeffrey Martinez Balbeng. Gaimaw man sa aton nga pagpangalagad ang diyang dalang ang diyang Stronghold Insurance Company Kulasi Branch mga kabyanan. Ang Stronghold Insurance Company Kulasi Branch kung gusto niya na dyan wa bakal kang anuman nga klase ka nagbakal kang insurance, ha? Nami ang mga policies dyan, no?
sa Stronghold. Sa hapon silang susan sa tamba sa likod kang Motor Star Display Center. Ngayon maman sa pagpalaganta ba ang diyang Carl's Aggregate Supply diyan sa Tubang kang Antico, no? Sa Tubang kang Antico, kung gusto nyo bakal dyan kang feeds kang baboy, bimig, pilmiko, excel, kang iban pa, agtuni dyan si Carl Ruel Buaya. Kag magbakal kamo dyan banwa, kang dyan mga bubod man ka manok. Bubod ka manok, kumplito gid. Rigyan kamo agto sa Carl Aggregate Supply. At ubang kang Antico kung magbayad ka mo kang Antico, dyan gid. Pagwa nyo, pwede mo gid dyan ka bakal. Kag magpamatsoy na yun Okay. Gaymaw sa atin barang pagparagad. Ang dyan CSB member Bibok Walin Lim Katibyaw. CSB Bibok Walin Lim ang nagakuha ng mayad nga legislasyon dalan sa Kauswaga Katibyaw. Kag tagiya Katibyaw bikirya ka oras ta kadya sa burusot napay na gidyan. Kag bukas man ang Tibyaw construction and supply nga baligya material sa construction. Kung kapaubra ka balay mo ninyo sa Banwa Katibyaw. Ngayon maman sa pagpalaganta ang diyang si Papa Mike Felber Medina, si SB Papa Mike pagayum-yum taradya kag mabinuligan klase tao niya banwa. Si Mayor Jerry Nicor kag ABC President Bobby Nicor kang Banwa ka Barbasa nagakuon oswag Barbasinyo. Nangin minuswagan tanaran ng Barbasa Kakamuman, mga kabyanan, si Mayor Bibong Bladay kang Banwa Kalawaan. Ginatutukan na gid ang health concern kang Lawaan. Gaymaw sa atong pagbalagan ang Niels Construction Supply sa Barangay Biri, Barbasan, Tiki, Gabrigya, San Gravel, Mixan, Fine Sand, 3/4 Gravel, GI, Gravel, Boulders. Ang proprietor, si Niel Dakila. Kung mag-order mo, tawag lang mo sa cellphone number niya 0926-5177-453. Kung mabakal ka mo ka spare parts sa motor, agto ka mo sa RL Cycle Parts sa likod kag sa inged lagi kabulangan sa Sentro Sur. Dodoyli Bakery, Dodoyli Pizza, Dodoyli Restaurant, namit yan mga pagkaon, ginabaligya sa Dodoyli. Unahan ka public market, kag may tubig man yan baligya, construction materials kompleto gid sa taga-Tibyaw, taga-Siwaste. Kag amuman ang Tamborong. Si Nunoy sa Nunoy Binangunan, nagabligya diyan kag nagahimo kabinangon masunod lagi inyo masunod gyang design, no? Diyan sa Barangay Caridad. Si Kapitan Victor Sorilla maghalong tas-kubid. Amo diyang panumdem na gid. Kag gabligya man sa balay na kag talan nga poultry products. Dali lang gid mga kabyanan. Diya sa Kulasi nagnaba ng kaso kang COVID. Now kag Santiki ganaba naman. Kabay pa 337 no? Ang kaso sa Antique. Kag just Kulasi may 49 mga kabyanan. So nagnaba kita from 89 49 na lang. Kalabot pag midnight kita no bintay. So sobra 40 ginag arayad. So mintin na rin talang dyan, no? Ang Grand Bakiro, amo dyan mangin sentro, kang tourist spots. Sa Pinakadlaw, rugya sa may norte nga bahin, kang probinsya kang Antique. Ginapanami, tlad ang Grand Bakiro. Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule. Amo dyan ang kapsula ginagamit ni Roming Antonio kag ni Lolo Tasyo. Kay man ang talaga sobras lawas kinabuhinan, ang tanan nga kulang sa lawas nga vitamins and minerals ginadugangan agad hindi kamo gid magblatian. Tumar kamo kang Evergreen Herbal Capsule na ano pa ginangulat nyo, bakal kamo ron sa mga butika. Gaymaw man si Nunoy Julio Cesar Tanlangit, si Nunoy Julio Cesar Tanlangit, PCL President Karantiki, kabilog nga Region 6.
humble nga serbisyo, kag matutod nga probinsyano gwapo, kag limag kang pamatanon. Mga kabiyanan, sa mga viewers ta, thank you for listening ha. Kay may gamay patang nabilin sa atin dugya. Kay may basahan ko nga maminsay sa kanginan, no? Sa mga viewers, thank you. Sa Facebook live viewers ta, thank you very much for the company.